Neli non ajo apor live kevang athe ke lahelo. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM kehai Tuliram Ronghang, jasemet PGR VGR eviction aphuthak alangliphan pherangke atum karju ahut alangli lam chobai kethan, rat aphan kapachobai, halabangso aphuthak neli ningduk kachepaklangji aphan, anparta me alangli lam kapachobai kethan apot neli kapinremji mate kakhindeji, kahijimji aphansi neli rat achatai along vanglo lapen rat det sitame labangso alam abang kachini klardak nangji. Kachini klardakde pulo tangte kekroi nangji ma kakhinde nangji ma pu abang phar thekthedet na pu aphansi neli live vanglo lapen chethan plir nang. Kopi apotsi neli chobai pu kepudam ma, pen konat kopisi kachobai ma, laso alamthe ilitum klardak pen ilitum kachini ponji aphan bor-i pon nang. Lasi nini bak aphrang lo, Tuliram Ronghang kehai kaningje pon alamthe ke lapu helo ho. PGR VGR alongle along pen kona mana keche kebe atum aphan katharli lerek mate katharli nodak athe abangke PGR VGR aphuthak case dobomlang Guwahati High Court along, amatsi Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke tharli nodaklo. English alamthe pen kepudam ke sub judice pulo, sub judice pulo tangte a case ke chingsai bomlang, mate alam ki ke court along chingsai bomlang, amatsi lamrai ke pipelang pu aphansi sub judice pulo. Sitame labangso alamthe CEM kehai Tuliram Ronghang kaningje ke lake chobai alam pinaklo. Chobai pu kipu athe abangke lahelo, Guwahati High Court pen abangke ingsai-etlo. Lapen alamrai ta pi-etlo. Te alamrai pi-et aphi kosonsi CEM kehai abang lake chingsai bomlang, laso case ke jutjelang pu kopusonsi laso alam abang rat aphan kapachobai hailo. Nangliphan rat nangkangvai, halabangso anghoi along nangkapangni ke khei longri aphan pavirnon pu aphansi nangliphan nangkangvailo ma? Ma tangte khei longri aphan nangraikom pi nangji, rengdok rengni dolong nangji pu aphansi nangkangvailo, laso abang nangli chetene buk hangyanglo bon, CEM kehai Tuliram Ronghang abang. Lasi Guwahati High Court pen kangsai labangso alo lake rat arideng, rat arideng si dolo, mate rat achatai along si dolo. Guwahati High Court a website along dam-iknon. Guwahati High Court a website along damlo pulo tangte, haladak amatsi a order abangke theklonglokpo. Lasi neli a case number ta dak thandetpo, athe hadak download damji pulo tangte a case number abang tok nangkok-i apot. Lake writ petition. Writ petition a number abangke 5117/2024. La jongsi nangtum nangketokdun de pine kesung do pulo tangte neli mo Facebook a timeline along tokthudetpo. Laso ateng pen ma tangte komane komane abang a PDF nangji pulo tangte neli nangtum a WhatsApp number neliphan nangchelutdetnon, neli WhatsApp along a PDF abang nanglo-ikdetpo. Ta klardaklo. Neli order ke ding hoi hoi, neli ha kejut alom si thanpo. Guwahati High Court along writ petition kipidam mate case kipidam atum ke lahelo ho. Sanjoy Chauhan. Sanjoy Chauhan and 242 others pu. Sanjoy Chauhan and 242 others pu lake asor abang ke lake Bagisa Dubi number 2 pusi pu jo. Bagisa Dubi asor pute Bagisa Dubi ke lake theklorlo lake PGR arlo chadilo lake. A documents lake dokoklo. Lapen la Sanjay Chauhan and 242 others atum Guwahati High Court along case pidamlo, laso abang chingsai chingsailo. Lapen February achiklo 13 arni, 13 February 2026 arni abangke a-order nangklanglo. Laso a-order along kopilo court atum kaningje, laso alam abang le ilitum langdam nang. Lasi dak kipu abang lahelo. This court is of the view that ends of justice will be met if this writ petition is disposed of at this stage without issuing any notice directing the petitioners to submit a representation with the particulars of the land stated to be under their occupations, along with all relevant documents to substantiate their claims before the respondent number 6. Respondent number 6 pulotangte lake ARO lo. Ahokpet abangke Guwahati High Court pen kipu abangke non la Sanjay Chauhan pen kechenglok hala bang 242 amonit atum ARO asai hem along alanglitum damsi longle a-documents abangke chepaklang dam thek nangpo. Athe laso Chauhan amonit atum Guwahati High Court along case kipidam ke alanglitum kedobom alongle ke lake PGR alongle kali pusi case pidamlo mati. Lasi PGR alongle kali pu kosonsi alanglitum kipudam ma, laso abangke alanglitum ARO office along alanglitum a-documents abangke, longle a-documents abangke chepaklang dam thek nangpo. Jo lahelo documents ke lake PGR alongle kali lake pu abang paklang dam thek nangpo. Laso apor kipi ke ko-anlo, ni 30 angbong. De, the petitioners must submit such representation with the land particulars before respondent number 6 on individual basis. Individual basis pulotangte latum labang 243 atum chingrumpetsi haladak alo chethon nangji pu abang kali. Ladak bang ko-an ma case pidam atum anuttin ta inut nut si ta dam nangpo. Amethang apharman si alo chethon nangpo. Alangtum chepatum pensi amut si pidam nangpo alam kali. Individual basis inut nut si dam nangpo. Individual basis making respective claims against the land under their occupation. If the petitioners are able to submit such representation with particulars before the authorities within a period of 30 days from today, the respondent number 3 and 6 shall examine such representations and pass appropriate orders within a reasonable period and preferably within 3 months from the date of submission of such representation. Ni 30 angbong. Before the authorities within a period of 30 days from today. 30 days from today pulotangte, today pulotangte lake 13th February 2026. Within 30 days pulo ke di, pulo 13 February pen ni 30 angbong pulotangte lake 13 March an abangke laso akeche atum ARO asai hem along alo kachethon damji aphan ke apor abang pilo. Laso aphi ke apor ke avelo lake. Ahokpet ke. Seta halaso akeche atum abang alo abangke chethon damde, chethon dam thekthe ke theklor alam lo. Seta pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council asai hem pen halaso akeche atum alo pidam thek ma, pidam thekthe ma, pidam ma, pidamde ma thangnat ta rat aphan pachini avelo pu amatsi pangtingsang amatsi thang checharongde amat pu nangpangtingphrang bikok. Seta nelitum birta kelongdun ateng pulotangte inutnat akeche ta alo ke chethon dam thekthedet khangjanglo. Pulotangte lake PGR alongle kali pu ke alanglitum kipuji aphan abangke archak chelongledetlo, mate pu thekthedetlo, lake paklang thekthedet khangjanglo. Ante laso akeche atum lake PGR kali pu laso angthek labangso a-proof jongsi paklang thekthe pulotangte kopilo manpo? Neli la order abang non langthupo. Till such representations are disposed of by the respondent authorities, the respondent authorities shall not proceed to evict the petitioners who had submitted the representation as permitted by this court within the time stipulated herein above. Halabangso akeche atum la court pen kipi apor angbong alangtum alo chethondam nangpo, abangke court pen pu-etlo. Si halaso angbong pen abangke, halaso angbong abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum eviction abangke klem longlelo. Mane ni thomkep angbong abangke alo chethondam nangpo apor pi-etlo mati Guwahati High Court pen abangke. Lasi halaso angbong abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke eviction abangke klem longlelo. Sita apot he dopo, if in the event, in spite of the liberty being granted by this court, the petitioners or any of them do not submit the representations before the respondent number 6, then the respondent authorities would be at liberty to take action as per the procedure of law. Accordingly, the matter stands disposed of in terms of the above. La-an apor pidet angbong ta hala petitioners atum jongsi alangtum alo a-documents abang jongsi chethondam thekthedet, chepaklangdam thekthedet pulo tangte anpar ke lake Karbi Anglong Autonomous Council arideng si dolo, kopi action ma enji ma ke. Ladak ke Guwahati High Court pen ke thangnat ta kekham khedunji, mate kekhangdunji alam amatsi avelo, lake chepaklar dak khangjanglo lake. Jo lasi Guwahati High Court pen laso a-case aphuthak alamrai pi-et peklardak, halaso akeche atum alo a-documents abang chepaklangdam thekthe pulo tangte, mate chepaklangdamdedet pulo tangte, Guwahati High Court pen ke thangnat ta Karbi Anglong Autonomous Council aphan kekhangdunji alam ke avelo pu peklardak aphi ta ilitum a-CEM abangke laso a-case ke jutjelang, chingsaibomlang pusi rat aphan nangthanbomlang pulo tangte ilitum kopilo ning kangkedet nangji ma laso alam? La-an chobai nangji ma rat aphan? Lasi neli Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung alam abang lahelo ho. Ilitum kedo ke democratic adet si kedo donmarli atum. Ilitum jongjong aphan chemathadam, inut inut aphan chemathadam pulo tangte neli ta ha laso a-PGR pen ha tharleji tharle, non tharlele tharlele nangtum ning hanglo. Neke an cholongbomlo apot, neke rengbomlo apot, neke hem dojoipo pule chematha pulo tangte, anuttin ta lapusi matha pulo tangte lake itum ke virdet khangjangpo lake. Neli kethe alam arjuver titilo. Ilitum hem chobochepo, osomar amahang pathekpo, halabangso osomar amahang apathek ke kopi aphansi amahang apatheklo? Mo arnisi dak Karbi Anglong arlo keche kebe atum nangpapleng het amat beha bepar pacherai thai, rat chari ajakong pacherai thai, kadokave ajakong pacherai thai amat ilitum akhei aphan nangpadong reret, nangpadong sisi, ilitum asomar aphan ta achethe pabang un-eset, kapachenek kapaholoji aphansi itum amahang apathek ma? Laso alam abang munthi damtha. Pini abangke asapso ilitum ichethe ke bang angkrak dolang, ingthin kachepatheji angkrak dolang, komatne aphan longle nangpipe, phelang nangpipe, hong pen vang konat mana atum ladak nangchepathekri, ladak netum aphan iphu thak nangkardonji aphan nangbor-iri pu itum kaningjeji halabangso angkrak asapso dolang. Te non atengsi hong pen kevang atum longle phelang nangcherai thip nangdohet pulo tangte, nang aningkanvang si aphai nangkebat pulo tangte mo ilitum asomar asomar atum kopilo kemanpo, halaso alam abang munthilo ma ilitum? Si neli kipu abangke non akai ke nangli ning kangsam lapen ning kangsamse alam sorkar aphan kachethanji achatai dopik. Laso a-Facebook, laso a-Instagram, laso a-YouTube achatai abang ilitum avarsai en nangpo ilitum. Lake ilitum kangnek ahanmi kelang aphan pinchongchot lapen kelun kekan aphan enchotpo abang lake chokchelo. Neli lun non, lun non, kan non, ingnek ta ingnek non, neli lahai khangkhe pima nangtum keklem kedamji kangnek kangni ta kenangsotlo, lake ilitum akai ke lake kaike pata sik pot serious lo ke un-e mati di, labang choklo. Seta ilitum ephrang kesungji alam aphuthak abang non pen itum anuttin ta ningjeje pulo tangte itum akesung lake chepajok un-elo lake. Si neli kachiningri kangtung abangke ajahak alam along itum theklor theklor alam along abang itum ningje nang. Ilitum ining kejangje, ilitum ning kangsamse alam abang chepaklang nang. Lasi non son son a-case ke lake Guwahati High Court pen kangsai peklardak aphi, Guwahati High Court pen peklardak aphi Karbi Anglong Autonomous Council atum eviction klemkledet aphuthak ke anuttin ta ning kangsamse alam abang chepaklangtha pu abang neli pu ke. Athe democracy along ke rat ajakong thepik pusi pulo. Democracy along ke rat ajakong thepik pusi ta ilitum anuttin ta jongsi ningjeje, itum ning kipung alam abang jongsi hong nangpebarbe express pre pulo tangte lake sorkar along ke a-pressure kedamdelo lake. Neli inut ningje chot komatne inut ningje chot pu tangte lake damdelo lake. Lasi komatne komatne ke nane a-dharna along, konane rally along, konane a-procession along ke ledun un-edet tahai. Hem akesung dorep, kopine kopine asai dorep tahai. Setame neli kipuji abangke non ke internet akai lo ke labangso internet along nangtum ningje non pu abang lo. Mane tok ta tok noi. Ketok nangji abang lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM aphan ke rat si kangvai. Lapen rat akari papleng nangji, pen non son aso a-PGR eviction klem nangji puke komat a-Karbi si, komat a-inglong aso si eviction klem nangne, labangso a-PGR arlo pen ke eviction klem nangne pu komat ne ningje abang do ma? Jokta ningje abang lo, lake chedon sar lo. 2024 aningkan dak Arboretum along Karbi Anglong arlo kethek kere kedo-an, song kedo-an, achu arak amonit do-an aphan hangthai. Labangso adim along kachingvai ahut si lake chekroi sar lo. Inutnat ta eviction klem nangne pu keningje ser abang avelo. Ante lapu-an chedon sar aphi kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council pen ke eviction keklem thekthedetlo? Ke laso alam abangke itum rat pen jongsi doklip arjuji pute kemantu lo klempo lake. Isi alam aning chibi nang, sorkar ke rat atum ko-an ma kacheto, rat atum ko-an ma aning kehang chepaklang, la-an si alam arjupo. Seta komatne inut banghini ningje chot pu tangte lake sorkar ke lake lam ardi ke nang-en-elo lake. Laso alam abang lake chinilor si kemelo. Lasi kaningje aphai abang chepa-ong nangpo. Non ke laso a-court alam neli kephurdam re athe abang lalo. Laso a-court kangsai tangte aphrang aphrang ta Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction klem me he, klem mepo athe abang lalo. Hala dak don 2000 lekai amonit do. Don 2000 lekai pen anuttin amat le hadak Guwahati High Court along case kipidam thai lapu kali mati. To hala case kipidam atum aphan abang ingsai bomlang pupo, halaso ta eviction klemlo dak do pulo he. Seta la case kipidamde atum ta do mati. Hala case kipidamde atum aphan abang pi apotlo Karbi Anglong Autonomous Council pen kephlungkledet ke, pi apotlo eviction klemkledet ke? Alanglitum chethak athai ave. Amutpi alam abangke CEM akehai Tuliram Ronghang lapen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma atum abangke laso a-PGR alongle along kedo-an akeche jasemet pet Bihari atum aphan abangke vote bank si kachepinchong. Amatsi Assam angkangpi ke dak Phelangpi Kheroni det pu alam kali, ladak Volongkom Aji pen kechenglok ha Tinsukia bethe betha penang an ongdung adim abangke Bihari atum pen an aphai do. Lasi ladak le ketharlelo pulo tangte jasemet pet alangtum sorkar BJP kachari along akasiksak dokok na, vote longledet na, pu halaso kachephere kachethirik si alangtum eviction abang klem hedet. Lasi lake khei lapen longri aphan le kepathe kali, alanglitum abangke amethang anghoi, amethang ajakong aphansi ani kepathe, hala aphansi ardi kipi pu abangke lake klardak alam lo. Rat aphansi kepathe pu asonte pini alanglitum a-vote longji ma longle ma pu alam mathathe pinsi konat ma eviction keklem nangji adim keklemdetji pulo seta klemkledetlo. Lahelo. Pen neli ethe alam kiputhu kangtung abang dothulang. Kedamtang June 3 arni, June kethom arni laso aningkan lo 2026, Karbi Anglong Autonomous Council pen talks nangkehang mate kachingki kachingvai aphan nangkehang dolo, laso PGR VGR eviction aphuthak. Halabangso arni CEM akehai Tuliram Ronghang penang an aning kachepathi dolo. Alanglisi mei ta kachari ponlo. Mei chari ponlo, la kachesong asongja po songja pi atum aphan kopine kopine alam pen kangchek aning kachepathi kadokave aso arni ta. Si kopi pusi alangli lapu-an aning kachepathi relo. Aning kachepathi athe abangke alangli along lamboi ave. Ili karju alam, ili kachini kangtung alam alangliphan pulo pulo tangte alangli ahin pen lam nangkevoiji aphan thangnat ta ave lapen eviction keklemji alanglitum kachesik kachedang thang ta ave. Amatsi monit atum ke lapulo, kethak athai avelo, lam kevoidunji athai avelo pulo tangte aning chepathi ta avre. Lasi alanglisi mei kachari pon, Tuliram Ronghang akehai mei kachari pon along aphong aphong aning kachepathi ko mane aphan kangchek kether kehap ke lake lam kimi kalilo he. Seta non het jong tame lason aning chepathi apotsi non rat aphan than nangkoklo. Seta to nangcheklo nangcheklo, seta halaso arni ta CEM akehai lapen MAC EM do-an aphan ta laso arni ta neli, netum ahin pen karju peklardaklo. Karju abang lahelo, Guwahati High Court pen mohet neli kapinpur halaso a-order. Laso a-order aphuthak PGR akachesong atum laso order kelang pen kachini kopima lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum laso order kelang kopisi kachini ma, ilitum angbong kopine kacheprek dolang ma. Nelitum akachini pen council atum akachini kopine kacheprek dolang ma pu laso arni ta arjudaklo. O akacheprek avelo. Eviction klemno pu ke thang alam ta avelo pu abang klardaklo. CEM akehai mata ningjelo. Ladak ke Guwahati High Court pen ke thangnat akhamkhe ta avelo, thangnat ta eviction keklem along kekhangdunji alam ke avelo pusi laso arni ta charjudaklo, peklardaklo. Seta non abang ke eviction klem thekthedetlo, amat non abang ke rat aphan alam kachepalamdunji aphan tovar kachepekji aphan abang ke sub judice tangho, lake Guwahati High Court along ingsaibomlang tangho, eviction klemlo tangho, lahai si mane patherutlo. Guwahati High Court along case dobom ajoine si eviction klemno dak pu jongsi alangli patheji pulo tangte karju neng alam dothulang. VGR alongle, VGR alongle pudamlo pu tangte ha Uttar Borbil, Howraghat a-LA arlo. Halabangso a-VGR alongle along ke thang a-case ta avelo. Sub judice ta kalilo, thang ta kalilo. Ante halaso adim along ke kopi apotsi eviction keklem kethedetlo ante? Tuliram Ronghang akehai kopine alam voi do ma dak? Assam a-Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ta laso a-VGR along ke eviction klem nangji pu nelitum kapinpur ahut Chief Minister mata thangta kekhamkhe avelo, ladak keklem melo pu ningje abanglo. Ante chonghoilo pini arni anta klemkledet ke ante. Pi apotlo? Thangta kethak kethai ave. Amutpi abang ke eviction abang klem ingtungte. Jo lasi lake party alam kalidetlo labang ke. Non ilitum along ke party alam pensi, party isivetlo pulo tangte kechokche alam anta chedondun thaipo pu bisar mati di. Khei le virdet sita chedondunpo neke. Non BJP along kedo penang an akorte ingjir atum aphan neli ning ke-oidampo alam kali, kejongpo alam kali. Tuliram Ronghang akehai non lam chobaidet. Lake court along a-case lamrai pipelang pu non chobaidet aphi anta BJP along kedo atum an ke lake doklippo mate chedondundetpo ma lake. Chedondundet atenglo. Lasi BJP asong along kedo akorte ingjir atum nanglitum to rat achatai along abang ke lake Tuliram Ronghang chobaidetpo abang nangtum ningje-no dakpo he lake. Ma nangtum ke ningje haihedetpo, athe nangtum to methang methang kopine athe dopo. Sitame nanglitum angkang along la BJP a-party angkang along abang ke labang nangtum chingvai nang, latum nangtum ningje nang lake. Guwahati High Court pen non laso alamrai pi-et aphi ke ilitum non ke eviction abang klem nangpo. Ilitum a-CEM ta kopisi la kachechak phrong lang ma, kopisi langding lang ma pu ke nangtum party angkang along abang chingki ni laso alam ke. Athe ke non pini penap le eviction klemkle pute komantulo klem lang ke, pining na klemkle, moning na klemkle. Non la ningkan kep council charidet aphi an nangtum eviction klemkle lang pulo tangte mantulo klempo ke. Non aphong election nangtum pathulipo. Laso anghoi jongsi longthu lok sita klemthu the lang pulote komantulo klem lang ke. Mantulo klem lang ke. Mo ilitum virdet aphi ma. Mo ilitum jutkok jutmot. Bang nangdong ruprup, bang nangdong rairai, nangdong sisi nangpejutmot aphi ama klemji ke. Lasi neli pu abang ke BJP asong along kedo akorte ingjir atum, nanglitum aparty angkang along ningje tha to, nangtum angbong chiningje tha laso alam abang. Non ke Guwahati High Court alamrai pi-etlo apot, eviction abang klem melo, Guwahati High Court pen thangnat akham khe avelo apot lake klem nangpo pu kopi apotlo lake. Ningje haihedet nangji athe kopilo dolang ke. Si don atum rap atum, det longri alam chethan damlo pulo tangte anuttin ta kamatha kaparsik kenangsot, kaparsik nangji kenangsot. Neli pudamver titilo, komane komane atum abang ke le politics alam ning hanghe, politics alam ne kachejokdun nangji mate kachingkidun nangji kenang ape pu mathadet tahai. Seta laso a-politics helo, laso ajoine helo ilitum voreng avarsai kelongle. Laso a-politics ajoine si ilitum choklem chodam athai ave. Laso a-politics ajoine si ilitum adet longri kevirranglo. Non chethan chethan leroklo. Karbi Anglong Autonomous Council ahem arlo anta non pini komatne a-CEM, komatne a-EM, komatne a-MAC, komatne a-officer atum chepho chero, chepho chero atum ansi ladak ke laso asakuri mate laso avoreng avarsai ke longchotlo, akaprek atum an ke nangli jonghele thek re thomkep sita ladak ke nangli adim chelongledet pipolo lake. Laso politics ajoine lo ke mati. Merit basis pu hedi, merit basis kethek ateng si kangvai thek muchotlo tangte aphrangsi longpo, laso aphi komat mat mat mat, laso atengsi piponpo pu ke kalidetlo ke lake. Si komat atum chepho cherolo tangte thek o thekthe nung kipilo pusi vangjuilo. Laso ahormu komantulo chelarpo lake. Lake non atum aphansi lake bibomlang, non lason rat aphan kethek kere ingvaive pin pen amethang adon arap atum aphan an kereng avarsai pichot pen ta chechakdun phrong langdun ding pu hor vakdun bomlang pulo tangte lake chelarlelo lake, laso ateng dambompo lake. Athe ili pu hor vak dam pulo tangte lake nangli kedenglo ke, ke-accept lo lake. Chok, lason le dambom ta chok, lason le klembom ta chok, nening oi-e pusi nangli pu hor vak damlo ke. Kosonlo chelarpo lake. Nangli ning kephophe alam, nangli ning kangsamse alam, nangli ning kejangje alam masi nangli chepaklangkle pute kosonlo laso a-council kachari kosonlo chelarpo lake. Chelarlelo lake. Lake non asorkar pu alam kali, mo arnisi neli le kachari anghoi along dodamkok sita neliphan ta nangpu nangpo lake. Nangli kachari along chokchelang ladak ke lelelang pu abang ke nangtum chepaklang nangkokpo lake. Chepaklangkle, criticize se. Ning kangsamse alam chepaklang, kangsamse alam paklangkle pute kopulo lake. Si don atum rap atum, labangso achatai pen komatne aphan sorsa nang, komatne aphan pu nangjong nang pu alam le neli ahok alam si pudamlo. Laso a-PGR alongle along pen eviction klemji ma klemkle ma pu jongsi neliphan nang-arju pulo tangte neli kipuji ke lahelo. Aron ahormu ke amethang thurphlut si klem arat relu. Aron ta dolo, order ta dolo. Seta keklemji atum klemkle pulo tangte lake hala aron ke methang thurphuk ke eviction keklem damdelo. Neli pangbar damver tilo, nopak ke arso et amat archungkoklo tangte lake hala angnam ke methang, nopak ke methang thurphuk ke pandamdelo mati. Laso nopak reset pusita komatne otdam dongde tik mane pandamde tik ke lake angnam ke lake chepan-ik thilo lake. Lasi aron dokoklo, a-order dokoklo puvoiphit sita ilitum rat pensi eviction klemnon, klemseraknon pu jongsi ilitum elamthe chepaklangkle pulo tangte sorkar along kangni atum le klemklelo lake. Lasi ha nangkecheng pen kosonma rat kacheto, lason akacheto abangke ilitum along akenangsot. Ilitum munthi dam un ma, nelitum ke Kopili a-constituency arlo si kedolo. Laso a-PGR alongle kedokok ajoine pen ladak Bihari atum ko-an ne aphai ladak dodet ajoine pen haladak ke pini Kopili a-constituency along abangke Karbi atum ke dak a-minority si mano nang. Haladak deciding factor. Deciding factor pulo tangte komat aphansi pahaiji ma, komat aphansi paremji ma pu halaso abe ke-otdong ke pini hadak Bihari atum si lake abe otdonglo. Karbi atum kalidetlo. Laso arum abang chechak mesen ma, do mesen ma pu abang neli karjung atum ke. Pawan Kumar si hadak ke Kopili pen ke nanghaidetlo. Halaso Pawan Kumar akengri along Karbi atum damsi sai kachoklemdun. Laso nangpitha, laso nangvanpitha, edang nangrapontha pu hala Bihari akengri along kedam pen kachiningri dam ereng mesen ma pu abang. Chechak mesen ma. Ilitum akengri si vang ning. Parlinetlo. Neli pudamver tilo ke. Ningkan 30 aphrang ke konatne akeche atumsi Karbi arong vangpo, voi jon bak vanpo, longle adhin nangpitha, sok cho-e lang, mo chethak nang, pu ladak kachiningri aphan vangvang. Ta non abangke ilitum damsi, ilitumsi halaso akeche ke bi akengri damsi non ke chiningri dam nangkoklo non ke. Reng mesen ma laso alam abang. Lahelo. Lapen non inut banghini pini nangkarjuji ason do pulo tangte neli inghong chetpo. La nangkarjuji alamthe dak nangtokdun-ik det non, laso along abang neli lam un-an abangke nangpaklardunji aphan bor-iponpo. Pen non neli ruithu le thotlo, laso court pen kipi a-order jongsi komane komane atum cholong thekthedet ma kelang kangtung do pulo tangte nanglitum neli Messenger along nangtum a-WhatsApp a-number nangpidet non. Neli haladak PDF abang nanglo-ik detpo, mo nangtum langdet non. Lapen Jitu Goswami kaningje aphuthak ta ajahak atum nangarju jo, lake Jitu Goswami kaningje aphuthak pulo tangte lake Karbi Anglong pen Nagaon ahoi alam po. Karbi Anglong pen Nagaon ahoi alam aphuthak abang neli kapaklar kangtung ke lahelo. Laso alam abang chini kenangsot. Mo arni kaprek si neli kethan kapaklar abang paklar pame po, non abang asapso ningje phruipo. Ongdung atum abangke atumi atumi dik alam ansi chini chot. Jasemet 1951 aningkan, ningkan 1951 aningkan United Mikir Hills and North Cachar Hills. Mane la Karbi Anglong, non a Karbi Anglong pen Dima Hasao. Hala ahut ke Mikir Hills pen NC Hills pusi pulo. Hala ahut ke chingrumpet lang hi. Isivet lang. Halaso a-district keseng ahut Nagaon pen alongle asapso lapen Sibsagar pen alongle asapso pu endun chetchet pensi a-district keseng pu alamthe aphurkimo along dokok amatsi la-ansi chini chot. Lake rat jongjong chot kali, manghumeme ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along kachari tang atum elected rat kangvai tang atum anta lasi ningje. Nagaon pen asapso, Sibsagar pen alongle asapso vansi ilitum ke, ilitum alongri keseng pu. Lapu-an kachinine pulo tangte rat achatai along ke ningjedet nang pulo, neli komatsi ningje ma ke pu-amdetpo he. Emethang Karbi atum lo ta. Lasi kachini nangji abangke Nagaon pen Sibsagar komantulo seng ke. Nagaon a-district Nangkeseng ke lake neli ning kedo ateng pulo tangte lake ningkan 1832, 1832 along. Ta punon punon ta lake British atum, British asor lapu North East anatthu vang-et aphi si Nagaon ke keseng. Kopi apotsi Nagaon keseng ma pulo tangte Nagaon keseng-i ke alanglitum kachari kachalon isi kejoi keji aphansi kesengchot. Ante Mikir Hills ma tangte non a-Karbi Anglong, Mikir Hills ke ante la Nagaon sengdet aphi si kedo ma? Kalilo. Laso a-Nagaon sengse aphrang pensi laso Mikir Hills ke do-etlo. A-British atum vangve aphrangsi laso Mikir Hills ke do-etlo. Seta aphi abang kopilo keman abangke alam kinalo nangklang abangke Nagaon sengdet aphi hala Mikir Hills aphan abang la Nagaon arlo pon nangji ma pon nangne ma pu isi kachingvai dolo. Aphi pon nangji, arlo pon nangji pu athe abangke lalo isi kachari kachalon along, kachari kachalon arlo jongsi dolo, la thoi anat jongsi ponlo pulo tangte asap kopine kachingthur doji pusi hala kachingvai atum abang British atum ta kroilo. Amat laso ajoine si hala pu thoi anatthu mate Nagaon arlo abangke ajahak la Mikir Hills mate la Karbi atum alongle abangke hala pu Nagaon along ponchot. Ne partially excluded. Mane partially excluded pulo tangte angton a-Karbi Anglong le hala pu Nagaon anat pon thai pu kali, ajahak alongle abangsi hala pu Nagaon arlo pondet pu alam chot. Kachariji aphan chot lata. Pulo tangte ha aphi, hala pu Nagaon arlo pondet aphi, aphi ke India ta hemprek chelonglo, India ta independence longlo, jatlo, amethang asorkar si non ke checharipo, ha British atum aphan ke non ke Karbi, India pen katereklo, kephlunglo pulo. Lasi la-an aphi abangke India ta amethang adet chesenglo, lapen halaso ahut ilitum ta ningkan 1951 an abangke a-district chelongdunlo, lasi hala district kachelongthu ahut an abangke hala pu Nagaon kaparlo pon alongle abangke pu chevanso nangkoklo. Nagaon alongle le kevan pu kalilo lake. Hala pu Nagaon arlo Mikir Hills kepondet alongle an abangke pu Karbi Anglong kachevanso nangpo pu alam chot mati lake. Lasi la athak inglangpong aphurkimo chini chot amat ha nane, Nagaon alongle vanchom tha ho, Sibsagar alongle vanchom tha ho pu lason la athak inglangpong aphurkimo chini pen rat aphan kapamanghu aning pabi alam abangke ningjedet nangji. Lapen halaso Jitu Goswami ta la abangke chini pame nangji. Si hala Jitu Goswami abang ningjelo, ningjelo. Ante ilitum a-MLA atum bangpho do, la bangpho a-MLA atum ke pi apotlo dodun klip ke. Dak Karbi Anglong arlo ke komatne aphan, komatne aphan kangchek, komatne aphan kether, komatne aphan kehap, komatne ahem thang pupelo. La party alam pen thang la monit jongjong chongdat chotolo chot atum aphan abangke ahem dampo, kether dam, kehap dam. Thang pupelo, netum party klem rapet ahut Moses Rongpi pu ahem damsi Mohon Tisso kehai atum, Tuliram Ronghang kehai toilo, Mohon Tisso kehai atum abang hadak Rongpi hem damsi ajo ajo si kenep dam keteng areng pasoda. Lahai helo ma thek ilitum ke ante. La methang bong chetengkheng thekchot lake jok ta lake hero pu, hero pu nanghok, nanghok abang avelo lake. Methang akhei aphan chehai unchot lapuson akangtang kangsak, lapuson ajakong, lapuson apower ke lake chokdetlang. Jok ta lake nangro abang ave, jok ta lake mira lek nangpa-i abang avelo lake. Ahok pera hero manji pulo tangte pini det longri aphuthak, pini ahoi alam aphuthak lapu-an nang-atengkheng Jitu Goswami hala aphan lamvoi pi-un tha to. Nangtum haihe mati, doklip mati. Inut ethe beng ningje abang ave jo. Lapuson abangphu atum si pini MLA nangman, lapuson abangphu atum si pini CEM nangman, lapuson abangphu atum si pini MAC, EM pulote kepulo lake. Rat apharman arjap haihe set amoi aripi ave set pulo tangte. Rat apharman pini elected keman ke lake isi akopai kelangno pusi lake pudam nangkokpo. Si don atum rap atum, neli pading-o ingtungtelo. Anta minute 40 lo jo. Non minute 10 bak ansi neli than-ik chotpo. Ilitum kangvai pu abang ta kacharli nangji kenangsot, neli non ta alamthe pale damrokpo. Ilitum election ahormu abang chini pame nanglang. Rat apharman karjap amonit komat abangphu aphansi ingvai nangji ma. Tangkring nangji, alam chini nangji, ningje hai nangji, pen rat aphan kachinghon thek amonit nangji pu abang ilitum kachini abang kenangsot. Neli pudamver tilo, la college along a-election ahut pensi ilitum ke dak pen amatsi akechokche. Dak pen amatsi ilitum ke tikuk-etlo. College a-election along pen amatsi KSA election pen chenglok, college a-election along la union body election along pen amatsi charli nangji ilitum. Konatlo kelet ke pulo tangte neli theklong bomlo, Diphu Government College union body election pule punon, ha nelitum Guwahati KSA, GKSA punon, ne ongdung lason la student politics lason angdeng along a-election along tame ilitum ke komatsi ok nangpecho ma, komatsi an nangpecho ma, komatsi avarsai nangpi thek ma, komatsi nijirpo ma pu halahai huisi ilitum ke kelang damdam mati. Komatne a-candidate mesen sita rat apharman klempi thekji, students atum apharman klempi thekji, college apharman klem thekji pu amonit theklor sita iphan ok nangpechoche, an nangpechoche pulo tangte hala aphan abang ke itum ingvai ingtungte. Lasi an ke MAC election tangho, MLA election tangho, MP election ahut ason son abang ke ha rong along chongdat chotolo chot arat aphan ke ili pulo koidampo ke. Ilitum lo charli thek muchot, chini muchot, kamatha phar thek muchot atum aning si ilitum mesen asongja aphan ilitum ingvaidun thekthe college angdeng along anta pulo tangte pulo lake. Si neli puke vote kejok kacharli nangji ke college angdeng ahut pensi charli nangji. Hala dak pen amatsi ning cheber thek nangji. Athe neliphan pini ok ethan thani vet nangpecho sita neli kai si dori-i mati lake. Neliphan an nangpecho, ok nangpecho, ason jar ahormu le nangpacho sita neli kai si dori-i la. Pini cholongpo penap ke avelo lake. Epok lo kangjirlo. Si hala ilitum college charli voi angdeng ahut pensi kamatha pithir thip nangji, neli mesen asongja aphan langdunpo, lam lun ta thek, rat apharman karjapji aning kehang, rat apharman kaningjeji aphan alanglong katengkai do mate ningje hai, arjap hai pu amonit aphan lapen alangli aning kachingki kachethan kadokave mesen pu lason abangphu aphan itum ingvai thek nangji. Hala college angdeng ahut jongsi ilitum ingvai theklo pulo tangte laso abang ke mo akethe angdeng, council angdeng punon, MLA angdeng punon, MP angdeng punon itum ingvai thek pulo ke. Labang kacharli kenangsot. Penang ana comments vanglo. Non ta BJP keklem atum ke lahai lok lang jo. Nang long kopilo do ke, kopilo nang le kelong ke. Nangphan nang sophlot ta ho, lahai alam lok lang. Na comments neli ketheklong. Na kamatha abang chelarle lang. Na PGR arlo kichi atum dui do non. Longle phelang cherai-et sita thang matha kasiksa, kesung ave. Council anghoi nangcheraidundet ta kamatha kesung ave. Beha bepar cherai-et ta thang matha kesung ave. Contract akuti kuti. Komatne a Komol Jain tangho, komatne a Pankaj Jain tangho, komatne a Bhandar tangho, komatne Agarwal tangho pu atum nangcheraidun thai sita la BJP along keklem a Karbi inut banghini atum ke thang kamatha kesung ave la. Thang siksak se. La party alam abang aphu lo luchoklo, laso alam pen abangsi latum ke vingving vongvong, laso abang itum methang abang si jonglong nangpo, la-an pen latum ke ingkranglo. Chelarle lang non anta. Lahai longlo kelet adim abang ke. Lasi papaningje bom nangle, thanglam pupe he muthe neli pinpur pon nangkoklo. Alanglitum ma kamatha chelarle lang. Tame alanglitum hadak kepu angtung abang lalo. Nanglitum hadak keklemdun pen nanglitum kopi a-contract lo kelong un ke. Ta lahai a-Pankaj Jain, lahai a-Komal Jain, lahai a-Chiranjeev Agarwal, ta mane netum ke bang longbom. Bang chebong jokphlot, bang lam angjong jokphlot, bang rengbomlo jo. Minute 45 lo, non minute 5 ansi neli dochotpo, minute 5 lo tengpan ke laso live abang neli pajutpo. PGR arlo akeche atum aphan katharle ke aphi damlo donmarli atum. Haladak netum kipu jirding piklo, hithi kulat. Hithi kulat ingkir non. Lapen haladak sai ketiki kadokave to hala ahem tharle thekthe aphrang aphrang. Ahem parure aphrang aphrang, la alanglitum lahai akeche atum katiki alongle, nok, sok, thengthe pen kechenglok ason ason katiki, halahei alongle along abang ingkai thipra patiki longledet non, lapen haladak hormu hortar kejor abang ington nangpo mate akulat ingkir-et nangpo pu la-an aklemklelang. Haladak thangnat ta sorkar pen keklem dam thangta angthek chibi damde. Keklem abang kopilo klemthu abangke sorkari gaonbura, sorkari gaonbura inut banghini a-Karbi atum do, halatum amen abang pute thanlo. La-an pute klem theklo. Karbi Anglong Autonomous Council atum. Sorkari gaonbura inut banghini a-Karbi atum amen pute ingthan theklo. Lapen isi ning chibi ning alam dolang. Nangtum salam aning chibi iktha. Sarthe Phangcho amen neli pinpurlo pulo tangte nangtum ning do tahai. Laso PGR alongle pen chehelo pike kalilo. Itum kacharli Don Bosco School Kheroni adung manlo. Chiring Korese alongle along pen haladak Paramananda Bhagat pen dak don phothrok a-Bihari atum aphan tharli nangji, tharli nangji pu rat hangjo pen rat alam la-an si ningjelo aphi ke arju nangkoklo, tharli, tharli phlotlo. Amat ladak akasiksak abang kopilo, council pen tharli, tharli dam phlotlo, sitame lahai akeche atum abangke haladak adung amatsi ko ahem chikim sudet. Kopilo le dolang ke? Katharli pu neli ilitum kipu dam abangke lahai akeche atum aphan Karbi Anglong pen angtan terek nangpo. Ladak Karbi Anglong arlo si dobomlang pulote kopilo ilitum along ale dolang ke? Lapu ingthum dolo, lapu ingthum abang phiphlotlo, medetlo, pu abang thu-oi pu atenglo. Akeso kachechak nang ke sivetlo ke. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum amethang akhei, amethang alongri aphan kopilo thangta kachematha avedet ma? CEM akehai kopilo non kenanglang ke? Ahem ta kuti 200 ahem chikim long-etlo. Abagan ta lang chiri suri asuri lang chikim-etlo. Vuti ta lang si jor-etlo. Chulang kakhir ta lang si jor-etlo. Pirthe abeha bepar acherai-etlo, contract ta kuti kuti la, laso Kache Enterprise pu amen pen lasi alangli si kuti kuti contract ta klem varetlo, kopilo kenanglang ke alangli? Rat aphan, longri aphan le raikom thek anta. Non ke kereng avarsai do-an ta kuti kuti ta lang si cherai-et, beha bepar ta lang si cherai-etlo. Longle phelang ta lang si cherai-etlo. Lapen abat tet longri ta nangpavirthulang pulo tangte anparke lake kopilo pudam pulo ke. Kipu-et thai se bedel. Rat aphan kachenek thekchot amonit lo pusi pu nangkokpo. To, non abang pijut nang, si don marli atum, non kejutji alam abang, non kejut apor an abangke neli ha nangkecheng alam si neli ruithu nangkokpo, athe kerip nangkokpo. Si don atum, rap atum nangtum klardak pen chininon. PGR, VGR alongle aphuthak, PGR arlo kedo akeche atum Guwahati High Court along case pidamlo, case kepidam ke lapu helo, alanglitum kedobom alongle, mate laso a PGR alongle ke lake PGR kali pusi alanglitum Guwahati High Court along case pidamlo. Ta Guwahati High Court pen lamrai pi-etlo, pining aningkan, Thangthang achiklo mate February achiklo 13 arni Guwahati High Court pen order pi-etlo, order kipi ke lahelo. Lahai akeche atum PGR alongle kali pu ningjelo apot pen kali pusi alanglitum court along case pidamlo apot alanglitum non abangke Karbi Anglong Autonomous Council angkang along kedo ARO office mate circle office along lahai akeche atum damsi alo a documents abangke alanglitum paklang dam thek nangpo. Kapaklang thek nangji ke lahelo, lake PGR alongle kali pu alanglitum si alo chepaklang dam thek nangpo. Ni 30 angbong, within 30 days. Sitame lahai akona mana keche kebe atum ni 30 angbong kalilo, alanglitum chiklo jonni jonthom angbong anta alanglitum thangnat alo ta chepaklang dam thekthedetlo. Laso alo chepaklang thekthedetlo pulo tangte Guwahati High Court pen ke peklardaklo. Jongsi lahai akeche kebe atum ARO office along alo chepaklang dam thekthedet, ma tangte alo chepaklang damdedet pulo tangte Guwahati High Court pen abangke Karbi Anglong Autonomous Council aphan eviction klemri pu kipudunji alam ke thangnat ta avelo, ma tangte kekhangdunji alam ta avelo, kekhamkedunji alam ta avelo pu abangsi Guwahati High Court pen ke chepaklardaklo. Si la-an klardak aphi ta lahaihui alongle a documents abang lahai akona mana atum chepaklang thekthedet aphi sita Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon, kejapon abangphu Tuliram Ronghang CEM akehai lapen dak kachari a EM, MAC kedo-an atum anta pini arni anta katharle mate eviction asai angdeng abangke pini arni anta klem thekthedetlo. Klem thekthedet anparta rat aphan chobailang anta. Lahelo. Si kejutsi choningrilo rat atum, nangtum non klardak pen chinilo apot nanglitum nanglining kipung alam, nanglining kejangje alam, Tuliram Ronghang chobaidet apot lapen eviction keklem thekthedet apot abangke anuttin ta rat achatai along abangke nanglitum ning kipung ning jangje alam abangke tokvek nangji, ningjevek nangji. A Facebook non, a WhatsApp non, Instagram non, ko-an ma ilitum non social media achatai ko-an ma kedo along abangke ilitum tok nangpo lapen ningje nangpo. Lake neli apharman kali, nangli apharman kali, ilitum kadokave apharman, lapen non kevangji itum asomar asomar itum ove kimi apharman lo lake. Kali pulo tangte ningjeje, ningje haihe pulo tangte itum kevirdet khangjangpo. Lasi piningve la live kevang angdeng along nangkelangdun, nangkachetodun abangphu lapen abangpi kedo-an aphan neli ning aklongsi pen choro choardomsi piningve live kevang angdeng abangke pu-ansi ingtonkoklo. Kardom, kadokave ta dome thakme, nangtum okpran mephun me-et pen kedo longji aphansi neli ahin pen hirjume pajirsi lamthe ingtonkoklo. Kardom.